Good morning, Tabis and Dugabos. Salamat, Lord. Di po kita tinamaan mga tugang ni Tino, pero dapat ipagpangadyi niya to, na para po sa makaskas na pagbangon ang mga tinamaan kan bagyo, duman po sa may parte kang Samar as in Leyte, buda sa mga aaragihan pa kaini habang inipapaluwas duman sa may parte mga tugang Kampalawan hanggang sa West Philippine Sea, na sana po sinda dahi ki buhay na madanyaran, dahi po ki buhay na madamay, dahi po ki mga propriedades na magulpi, may kinaraman mga tugang kan pag-agi kay ni Bagyong Tino. Kaya po ipangadyi niya to. Kita digi magpasalamat pero sinday sabay niya to sa mga pangadyi niya to na maging maray lamang ang sa inda asin makaskas ang pagbangon mga tugang oras sa lumagpastabi si Tino sa saindang lugar. Kasabay niya to si Juna Pulis, kasabay mga tugang si Jerome Martinez, diyan po sa News Technical Department kan DCGB sa lawas. Kaga pa itamang giraray ang Mega Force Patrol para po sa mga bareta. Ngunyan pong alaw, diyan po sa First District, Jomar Bien, Third District, Jimmy Nasalitan sa tuyang Chief Reporter. Kasabay po si Karen Ala, Joshua Bino, Alarmario, asin Angel Mostaza. Mantang kasabay niya ito manggiraray sa mobile. Mga tugang yaon po dyan si Boy Mata, ang mata ng DCGB sa kalsada. Ang mga helang kangatay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, asin cirrhosis, mga helang na darakan sobrang paginom nin ala ko pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago. Tanganing mog mga tay kay puan na sabayan ng proteksyong Liver Aid. Liver Aid Silimarin Capsule, ang Liver Aid Silimarin Capsule para po sa salud asin proteksyon kang atay. Ini po may Silimarin na hali sa herb natural kaya aligtas ang Silimarin kang Liver Aid. Sarupong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sarado na paginom kang Liver Aid, pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan po ang danyo sa atay. Nakakatabang man yan para mapugulan ang paghubad kayan. May bisyo man wala, mahilig man uminom o dai, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na para po sa baskog na atay. Yan, Uy, congratulations tabi sa mga bagong CPA. Let's go! Sa mga bagong CPA niya to, congratulations tabi So aki ni nailing ko sa post ni Bogs na Sevilla. Congratulations tabi. Amigo, sa imong pamilya tabi asin sa ibang parte kang sa ibang parte kang mga nag-eskwela po dyan sa Bicol University. Nag-eskwela po dyan mga tugang sa may mga eskwela na may accountancy. Dakol, di ba? UST. So may Bicol College. Kung mga taga-sen man tabi ka mo nag-eskwela, congratulations tabi sa Indo na mga bagong CPA. Proud na proud ang sa indong mga parents ngunyan. Mapagalbag ang pagtitake dyan sa board kan certified public accountant. Okay, o bueno, mga tugang, pero may mga nasa top 10 at nag-graduate sa Bicol University. Pipailing ko lang tabi, mga tugang igwa ki may nabasa ako nasa top 9 dito, ilingon tatabi to lang, Uy, ano nangyari dyan sa Legazpi Boulevard? Tamation, May nagpadala sa kuya na picture, mga tugang na sa tuyang listener. Henry M, nakawagas nga sa basura sa Legazpi Boulevard dahilan kan anduda ko, akuan ko lang ini taday pa ini taday pa na verify ini ang sa kuyang duda kaya mga tugang nakawagas ang basura diyan sa Legazpi Boulevard iyan baga na dagat nag-apwak gayud sumakaskas so mga ukol diyan sa dahaling dagat minatama diyan sa gilid kan sa tuya tabi na Boulevard yan tinampo dyan kaya isinalya sa mga basura dyan tabi sa tinampo. Salamat tabi sa nagpadala sa kuya na picture. Demo na nga tabi ako pagngaranan pa din akong reporter mangunahan. Relax lang tabi pa din Pinadala ang picture. Grabe talaga yun. Kaya sa basura.
sa Legazpi City Boulevard ngunya na agad pag walking ninda ta. Diri nga maray na sa Aldao, nagluwas na nga sa Aldao, gusto niya magpadaplos, gusto niya mag-walking, malauto, na nga kaya mga tugang ang basura diyan sa may parte kang Legazpi Boulevard. Sana baka ngunya na aga nahali na, baka tabi nahali na ang basura diyan, ha? Anyway, baka piling maagan kan mga pag-iribata, ngunya na pag-aaga, yan po sa Legazpi City Boulevard. Okay, bueno, digdi na kita mga tugang sa diyang istorya sa Morning Hirit. Ang hapot. Ang hapot palan. Henry, ang lalaki. Ano ba to? Okay, kaso hapon, naimbitaran ako sa meeting, mga tugang sa Kuana, storm surge, sabi ni, yung mananggad adi, baka storm surge. Yung mananggad ron doon, baka. Actually, kung tamaan sa imong term gayon, baka tamaan sa imong term, kaya subasura, hinakwat kan tubig, pataas tabi sa Legazpi City Boulevard. Ayo, salamat tabi, amigo. Amiga, thank you. Alright, now, kaso hapon, na alauna, naimbitaran ako, mga tugang sa meeting, giraray, kang Legazpi City Traffic Management, yaon si Councilor Lucila, sabi sa ko ni Councilor Lucila, pasensya na nga ako pala niya sa chairman kan Public Utilities, paghuna ko nga si Councilor Lahara, ako nga palan, siya palan, ako nga, hiling mo na nga akong gibo-gibo mo, siya yun na, tayo naman sa meeting, Regional Director DeFeo kang Land Transportation Office, yaon duman. Si tama ba ranggo ni Garo Major Napili, yaon duman. Legazpi City PNP. Boda si Saro pang Pulis, Lieutenant sorry po bossing, nalingaman ko. Lieutenant Ebrada, yan yaon duman, ha. Yaon duman si head kang city, representative kan city planning. Yaon duman so representative kan city engineering. And siyempre, importante, mga tugang, yaon tabi duman si Mayor Hisham Ismail. Kami dyan so nagmiriting, duman sa sanggo na ang panlunsod hall na husto kami duman. LTFRB pala, sorry, thank you tabi, Sir Tony, salamat to na, Director DeFeo ng LTFRB, tama, thank you tabi, Sir Tony, DeFeo ng LTFRB, naimbitaran ako na, Niknara, Councilor, pigahanap mo mga kami daare, kan uminaging alaw, sabi Muna, si Mayor, nag-imbitar man. Imbitar daw ngaya si Henry M. Tarakulong niya ang feedback niya sa iya. Halik niya dyan sa DCGB. Dadangog pala ninda, so mga interactions nindo, kano minagingal daw. Kaya naman si Mayor Hisham. Diyo, nagduman man ako, masupog imbitaran. Gaday ka magduman. Nagduman man ako, Nganing sa mga feedback nindo sa satuyang programa, may refer ko, maipaabot ko sa inda. Kundi, pag-abot ko naman kaswapon, igwa na palang ki-enot na meeting, ang pig-polish na lang duman sa mga areas na for rerouting buda for dry run. Di nga niya ko, naring kita ma-dry run, ta siyempre, di nga niya kita mag-dry run kung mainit, o kung mauran. Kung sa kasi. Di may mga areas na pig-present duman na mga for solutions, mga tugang para masolusyonan ang traffic sa tabang kang pulis, PSO, as in iba pang mga otoridad. Yaraon duman. Di, ako man sa nasutaga medyo naman ayaon naman sa lamin. Tama lang, imbitado man kita. Pero yaon naman si Padingal, nagko-cover boda sa iba pang mga pag-iribata. Diyo, now, dakol na ang pinagpresentar na po traffic solutions so dyan sa may Krusada. Yan bagang liluwasan yun kang Krusada to Bicol Memorial Park.
Digdi sa may kanto kan Barangay Hall, mga tugang kang Gugun. Tama ba? Gugun. Yan, nakantong yan. Nagkaka-traffic jam dyan. Uning sa may hampangan kan Dunkin Donut, dyan sa may Bunot. Bago baga magtulay, to UST, pigpresentar dyan sa plano. Digdi po sa may likudan kan City Hall. So mga parking area dyan, pig-ayos yan. O dyan po sa may kanto kan Courtyard, pasiring mga tugang sa Pinarik. Yan, may pigpresenter dyan, na para dyan. O digdi po sa may, saan pa ito? UST Legazpi, UST Hospital, sa Washington Drive. Budang pinaka-concern ko dyan, ining sa may Casablanca Suites, baga dyan, pagluwas dyan, sa rabatan dyan, may problema dyan ang traffic, naka-connection duman sa may luwasan sa may UST Hospital sa kanto, sa Washington Drive. Yan. Duman sa may airport, pig-ororonan pa ito, duman tabi sa may airport. Now, di ko na nga i-discuter sa inyo kung anong plano dyan sa mga areas na yan. Tadidi mo na kita sa gigibuhon tabi na dry run. Duman mo na sa pig-prioridad sa ororong kasawapon. Suggestion ninda, siyempre nag-oro etc. Ang for dry run and ini po gigibuhan ki Resolution Junior, ining sa may Rizal Street. Nailing nindo ining sa may kanto kan pasiring ka sa Tectone, sa may Tanchuling, dyan sa may Petron, kanto kan si Shell Station, yan. Yan sa may Rizal Street na yan. Ikaduwa na for dry run, tabi na sa laog kang SM. Iyan na tinampong iyan dyan sa may SM, haling Villamor sa kanto kan hardware, paluwas duman sa Casablanca Suites, na minaagi dyan kay Congressman Kaloy, itong tinampo duman sa may traffic light, palibot sa SM. Kung hali kang Ayal Gaisano, malaw ka dyan sa SM, igwa dyan ki traffic rerouting. O ningon, inot nung kunaan sa Rizal. Anong plano? Tinang for dry run, maybe next week, pag na-approve tabi yung kansanggo ni ang pan, lunsod. Una ang plano. Ining Rizal Street, baga, nag-aagi ka mo dyan yun, salbatan ang traffic dyan. Excuse me. Ngunyan, ang gigibuhon tabi dyan, may one way dyan yun. O primerong one way. Hali kang SSS. Iyan tabi dyan, na haling SSS na iyan. One way iyan, dahil ka pwede magsabat dyan. Haling laog, dahil pwede mag-lift. Kung hali kang Rizal Street, hali ka ngayang Albay, dahil ka pwede mag-lift turn dyan, susog sa plano. O kung hali ka man na sentro kang Legazpi, dahil ka pwede mag-right turn dyan. Puro tabi yan, one way, paluwas. Either na left turn ka o right turn ka. Puro tabi yan, one way. Nasabutan. Very good ngayon ang explikasyon mo. Now, kung hali kang Tectone, hali kang ngayang Dapdap, hali kang Barangay Rizal, dyan tabi mga tugang, ang flow dyan kan traffic tabi junior, left turn, gabos, no right turn. Nasabot, hali kang Tectone, na-imagine mo, hali kang Dapdap, unya nga. Pag luminawas ka naman sa may kanto na tumbok mo ang Tanchuling, no right turn dyan yun. No left turn. Puro ka pasiring sa sentro. Kung mapasiring ka sa Albay, maikot ka, paduman sa sentro. Balik ka sa Rizal Street. Para na magubot sa traffic, nasabat mo, hali digdi sa may SSS. Now, kung hali kang Tectone, ngaya hali kang Dapdap, habo ka, gusto mo na ngaya dyan mag-left turn, abo mo na ngaya duman mag-agi sa may Tanchuling, Sampangan, digdi ka sa may Barangay Hall kang Barangay 23, luwas ka sa DCGB, pag luwas mo duman sa may kanto kang Rizal Street, pwede ka mag-right, pwede kang mag-left. Kaya ining DCGB, magiging mautodigdi sa mga abot na alat. Pero dit masa na nag-agi baga hali ngayang Dapdap, hali ngayang Boulevard, o hali kung ano, di ka pwede magdiretso
Tabawal duma. Didi katabi ma-interview, didi katabi maagi sa may DCGB kung gusto mo mag-left turn, gusto mo mag-right turn. Yan. Okay? Kung hali ka digdi sa, Rizal, o hali ka nga digdi sa hali ka nga yung Yasiano, puro tabian yung paluwas. Puro yan luwas, dyan. Puro yan luwas. Doon sa may Lungsi Building, doon sa may Lungsi Building, puro tabi ito, luwas. One-way tabi iyan. Ida-dry run po yan. Medyo, dahil panindo makukuha kimaray, pero, iyan tabi, ida-dry run po. Ida-dry run po yan. Hello? Pag sinabing dry run, titistingon kung pwede sa mga proposal. Bako, John? Ilingon kung paano dahil nagugubot. Ang proposal pati dyan, duro-diritso yan. Dahil dyan yung kioras, 24/7, iyan ang flow and traffic dyan. Hello? Yes. Morning. Yes, morning. Tama, kasabi. Kunya na magayunan ng tinampo. Kalakul na dyan mag-agi. Ito simentado na kung aspaltado na. Kahit na ako dyan nag-agi. Kaya lang, pag nagkawa, di ako nag-agi dyan. Pero may bagang ba dyan. Kunya, siguradong busy na yan dyan. Yes. Busy street na talaga Buda, yan. maibsa na migo yan mga pagsasarabatan kan mga kuan dyan. May mga one way na kita. Dito nga suro sakripisyo. Iyo. Yeah, okay. Pwede man ko na yan Kaya lang, di mo pwedeng one way yan. Adalan na yan. During the dry run, mailing mo dyan kung kumusta ang dalagang tabi. Bade. Yeah. Kaya aramon muna ang mga one way, taba ka, masabat ka kibigla. Kung naghidali ka. Sabagay, bago paluwas ka man di ba? Pakamalig ka man pag ginubatan, di ba? Pakamalig Masundo ka sa dikom si kay madam, di ba? Pasiringan niya, kuguluman ko niya. Okay, sige. Bye-bye. Okay, bye-bye. Di ba? Sabi ni Pading Chris, magayon Padi, sandali, may reaction si Padi. Diyan muna kita sa Rizal Street. Yun ang inoton, buda so sa SM. Hello? Hello pare, good morning. Good morning. Oo. Magayon yan na traffic scheme, pero sana kung magpuuna sa dry run, magpigwasin ng temporary traffic signages ka. Ayo Padi. Mapangibong mga tarpaulin temporarily. Ayo po, tarpaulin na papalidan. Mga temporary lang muna. Ibis ninda sa coconut lumber or whatsoever. Oo. Ipako. Pwedeng i-pull out pulin. So dahil natatanggal. Madali man mag-detach. Total dry run pa man sana. If they prove to be effective. Isa kasi na magkaagi Permanent na mga na traffic signs. Buda magibo pa di ordinansa pag efektibo. Tapos so education sa tao, tangon yan talaga, dakulo ng daita tao magbasa kang mga signages. Ang apod company, functional illiterate. Illiteracy, yung mga... Sabi tatao magbasa, dahil nasasabutan. Baga, number one kita dyan pa rin. Ano? Number one ang Philippines baga sa functional illiteracy. Yung baga, 24 million. Na-alarm baga ang... Na-alarm ang education sector. Pero sa primero pa, graduate dito lang na sa sakripisyo nito, may mga ikot talaga, may maikot. Pero basta mari ang flow kan traffic, ako para sa okay lang yan. Problema pa din. Para sa ikararay kang komunidad dapat disiplinahon ng tao. Iyan ang gusto ko sa mo. Kaya pwede kita talagang magkasabayan pa din, Chris, Dr. Chris, di ba? Yung problema pa din, pag-urunan ta. Okay. Educate mo sa nang tao pa din. Masurunod ba na? Tapos, ata na nga sabi ko nga pa din, ang one way of disciplining din, ikitan, i-violate sa mga Yes. Pag may violator, talagang dapat panimagon. Yes. Di ba? Maubra pa man baga sa mga pigawad ng reward system, reward punish system. Yes. Okay. Salamat pa rin. Salamat Yan tabi Yan ang maging system. Kaya mabugtak yan kin mga traffic signs. Ang pig suggestion ko ang suggestion. Nganya ko sir. Ipasunod ang swerving, no swerving junior. Sabi ni Kagawad Lucila, yan ngayang national highway, di nga kita basta mag-gorit yan, ta DPWH yan. Nganya ko, i-connect ta i-coordinate sa DPWH. Ta dapat,
ang swerving tabi, number 1 na nakakaulang, kausa pa ki aksidente. Bakong iyo? Arayo pa, dumang ka na sa left lane or right lane, kung saan ka maliko. Bako na, 2 to 3 vehicles, bago katabi maliko. Itama ka nga dyan, Henry M. Nga ko, dapat araw, bako nga ko na, kung dapat ka nga ko, i-coordinate iyan, di ba? Hello? Hello, VP. Yes, good morning. Good morning. Good morning. May saro sabi akong concern dyan sa Rizal Street. Itong junction na ito, Arin pa rin junction, so sa Rizal, arin duman. itong sa may hari ka sa Tecto na tigasabi. Okay, anong concern mo? Okay. Ang sarong nahiling kong dakula kung ang problema dyan. Oo. Kasi from SSS baga, Opo. binaldanin da itong Petron, pig-alaw mag-agi duman ang traffic. Ay, very good kamigo sa observation mo. Di ba? Ito pare, ining sa may hampangan ni Kampetron, kakauruno na either sa likod o digdi sa front, anday dapat maglaw ng auto. Kung makarga, igo sining agihan na sip na iba. Tama ka dyan sa observation mo. Iyo tabi. Mm. Ang concern ko duman, VP, tarong kay ni. Opo. Hani duman sa SSS, malaugan mga tricycle sa Petron. Yeah. Luwas duman sa Rizal Street, Yes. maliko patuo. Yes. Kung ang intensyonin da, maliko pawala pa siring sa dapdap, Oo. ang gigibukan iba, minatarik mas. Tama. Aro kaya na solusyon dyan, tabi, amigo. Kung halik ang Petron, tabig mitingan ka sa hapon, dapat pagluwas mong Petron, pirmi ka, left turn. Regardless kung masaing ka, pa-left ka. Day ka pwede mag-right turn. Dahil ka pwede mag-right turn pare, maikot ka sa Sentro Can Legazpi, kung mapasiring ka ngaya sa DCGB, kung mapasiring ka ngaya dyan sa Binanuahan, maikot ka sa Sentro Can Legazpi, left turn ka, boss. Mas maray tabi yan. Ito ang nahiling kong naggugubot kita. Yes. Di ka pwede mag-lift digdi sa may kanto, si oil. Di pwede. Tabagubot ki traffic talaga. Tama ka sa observation mo. Okay. So, iba man tabing mamanero yan pag dryran, di ba? Igo pare, mga PSO Buda Police. Diyan sa police naman. O kasi ang kadaklan duman na nahiling ko nagkakausakit traffic talaga, itong mga tricycle, Yan. Eksakto. minatarik mas pawala. Tama. Duman sa dapdap. Iyon nanggad pare. Iyon nanggad. Itong luwasan sa Petron, at saka itong crossing pasiring duman sa dapdap, Yeah. may distansya itong mga 10 to 15 meters. Yes. So, ang gigibunin na, imbis na magtuo, magdiretso mo minatarik mas duman. Yan. Iyo. Totoo. Bata. Haranihon baga. Haranihon eh. Iyo tabi. Diyan ako nadali sa Manila. Man sa dapdap, Oo. malaog duman sa Petron, minatarik mas man. Yeah. Nanggad. Tama ka. Ayun Tama tabi, ka. ito ang delikadon. Ito ang Yes. dapat na makorek. Yes. Eksakto, migo. Napagururan ka sa hapon, may formula dyan, kimatisting sa dry run. Iyo tabi, mahiling ka man yan. Yeah, okay. Okay, salamat tabi. Salamat, amigo. Ayan, okay. Ayan, diba? Ano si Manong Rick? Manong Rick? Hello, Manang Henry. Yes, good morning. Nya itong mga jeep na garuhala sa tinampo din indo babanatan. Anong jeep na ganun mga hala sa tilampo? Itong mabutwa, malaog, malaog. Iyo man anggad. Ano? Garo si Parado, tama, isurat ko doon sa imong, iyo man anggad pare, magilid, mabuto kibigla, graro ka yan. Tama ka. Yung kakatraffic dyan. Buda, saro pa, mapapundo ki, mapick up ki pasero, sa tao kan tinambot, tamili deng punduhan sa inutan, minapundo sa tao mismo, na pwede ka man dumiritso, magsuro sakripisyon masakay, umababa. Tapos Manong Henry, dati baga, bawal sa Rizal Street ang mga tricycle, buda sikad-sikad. Nataday tigbalik ito. Garuday pa nag-abot dyan sa ururon pare. Nakasentro mo na digdi sa Rizal Street, Daraga to Legazpi. ang mga proposal mo na sa mga wuro one way kan tinampo. Gari maabot dyan. Pero existing ordinance ba, di ba? Bako lang ordinance, national law. Implementar lang. Bako lang ordinance, pati national law. Bawal talaga ang tricycle sa national highway. Ang Rizal Street baga national, di ba? Iyo, tapag naurasan laugon ko ini. Sige daw, imbitaran mo naman ako. Kuan baga, tapos Manong Henry,
sa Naga, so Oo. klasiko bagang si Inirening Gumba, yung in charge ng PSO duman. Ay, bibid ko ito. Oo, si Rene. Yung Oo. classmate ko yan, si Oo. Mario. Oo. Mm. Ang ano duman, Manong Henry, ang barko, itong barangay road clearing operation, regular, Oo. Oo. regular yan, suro Sabado, ano yan, Dirnes Sabado, pigigibo yan duman. Iyo. Iyo. Kaya nabawas-bawasan. Ako talaga, yan ang pigatara mong road clearing na. Importante yun niya. Importante Dahil pa yan, tapos dahil pa regular, pighurunan bakong- ugaring an. Dahil pa bakong padit-bit, Dahil pa so, nag-abot ang hururon ta. Ako kaya, migo, mano, dahil na ako nagtutubod sa rason na. Dahil ngayang parkingan, imposible yan. ang template ko, nag-ibok ang panahon ni Digong. Iyo baga? Nag-ibok ang panahon ni Digong. Di ayal dyan nag-implementar. Oo. Kapitan so Nag-iwas-iwas nag-implementar. May iwasan ba ganti ng puta? Kaya, Di ba? Like Kaya pati man mailingki, ang paraan. overnight parking dyan sa barangay. Ngayon baga, paingurag na. Overnight parking. Ginibo ng sadiri so Pigtatamungan na pati ang auto sa gilid yung tinampo. Niyan. Oo. Tapos ito Manong Henry na Pigulayan Tangaloy na baga, Yeah. na ang haling 3rd district, magkuha na duman o mag-terminal duman sa may luwas kang daraga. Iyo. So haling 1st district, Iyo. mag-terminal man duman sa... Tayo mag si Director De Teo, Now, dahil pa na, ito kaya ang meeting kasapon, ikaduwa na pa itong Ororon, pigpalis na lang Oo. sa mga tinampo na pig-identify for one way muna, buda sa Sanrairan. Dahil na mention yan, dahil nag-abot sa araw ka na bagay sa Ororon. Baka separate meeting o true meeting naman. Sa Trumigong meeting, ilawag mo ako sa bulsa mo. Iyo, i-text ka. Ah.